Baretang balansyado, daing pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Huwebes pungunyan, Marso 5, 2026. Ini ang Bareta alas 7. Sa headlines tayong drakulang mga bareta sa lado lokal, PNP Bicol, piglinaw na daing beripikadong patakot sa seguridad sa Bicol Region para magsuspendir ng trabaho asin klase. Mga personahes kan Public Safety Office kan Legazpi City aktibong nakaantabay sa mga billeting areas sa nagpapadagos na palarong Bicol 2026. Albay Division mantinidong nanginginot sa medal tally sa nagpapadagos na palarong Bicol 2026. Civil Service Commission nag-abiso sa mga examinees kan Civil Service Examination Pen and Paper Test sa Albay na magsulog nin face mask in kaso magkaigwan in ashfall sa mga testing centers. Sa lado nasyonal, legal team ni Vice President Sara Duterte o gido ng impeachment proceedings kan Kamara de Representantes. VP Sara nagsaangat nin kasong perjury kontra kay Ramil Madriaga. Contingency Fund kada opisina kang presidente pigrekomendar na gamito na para sa fuel subsidy. Fuel subsidy para sa mga paraoma asin para sira pigahanda na kan DA. Sa ibang nasyon, pagtaon ng insurance support sa mga oil tankers, pinagorden ni US President Donald Trump, US Navy pwedeng mag-escort sa Gulf. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala nagbaba ang ranking bago ang pagpuon kan BNP Paribas Open. Yan ang headlines sa itong darakulang mga bareta ngunya na Marso 5, 2026. Asin kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela daing iba. Ngunya sa detalles ka mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Piglinaw campaign Bicol na daing katotohanan asin daing opisyal na basihan ang naglalakop sa social media na post manungod sa work asin class suspension po Marso 4 sa good 6 ngunyan na taon dahil sa delikadong o aligadong patakot sa seguridad. Sigon sa komandansya na pinamamayuhan ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Erosito Miranda, sa presente daing beripikadong patakot sa seguridad sa Rion, Bicol, na mataong dalan sa pagluwas ka nasabing abiso. Piging ginyarmang kanahensya ang publiko na mantinidong maging kalmado asin magantabay na sa mga opisyal na anunsyo na pigluluwas ka mga lehitimong komunikasyon kang gobyerno. Dagdag pa kanahensya ang tuyong pagkapadakop nin sala na impormasyon na nagdadaranin dai kinakaipuan na kaaditan may magaganigong paninimbagan sa irarom kanlay. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Aktibong nakaantabay ang mga personahe kan Public Safety Office Legazpi sa billeting area para sa nagpapadagos na palarong Bicol 2026. Sa pamamayo kan PSO Legazpi na si Octavio Rivero, mahigpit ang implementasyon kan sa indang lakdang na siguruhon ang seguridad kan mga atleta, delegado asin mga bisita sa nagpapadagos na regional sport events. Sa ngunyan, dainin anumang untoward incident siring man ang overcharging na nai-report sa opisina kan PSO mantang parte kan sa indang lakdang ang pagdistribuir din calling card. Tanganing inkaso mabiktima nin overcharging tulos na i-report sa indang opisina asin maipaapod ang driver. Mientras tanto padagos ang pangapudan kan opisyal sa mga tricycle driver na ipadagos ang pagsunod sa tamang pamasahe asin likayan ang pagbalgar digdi tanganing malikayan ang anuman na penalidad. Mientras tanto sa ibang baretang lokal, nanginot ang Albay Schools Division sa medal tally sa nagpapadagos na panarong Bicol 2026 sa Legazpi City. Sa pinakang ultimong datos kan Department of Education Bicol,
nakatipo na nin 20 o kaya 30 na bulawan na medalya ang Albay. May 16 na silver as in 16 na bronze na lamangan na kaini ang syudad kan Legazpi na may 27 gold, 21 silver as in 14 bronze. Mientras tanto na sa katulong ranking man ang Naga City na may 19 bulawan na medalya, 25 silver as in 21 bronze. Sinundan kan Camarines Sur na may 14 gold, 14 silver as in 18 na bronze. Mantang na sa ikalumang ranking man ang Sorsogon City na may 13 gold medals, 13 silver as in 7 bronze. Ngunyan na aldaw, ang Nueves, nasa ikalimang aldaw na ang kompetisyon sa mga atleta, mantang piglalauman ang pagbabago sa ranking at sinantabayanan ang detalye sa mga masunod na oras. Importante ang pagsuporta sa mga atleta tanganing mamotibar sa saindang pagkakaigwanin maray na futuro asin pagtibayon ang kakayahan sa lado kan karawat. Sa press conference sinabi ni DepEd Bicol Regional Sports Officer Francisco Dexter Sison na o Sison na patibay digdi o patunay digdi ang nagpapadagos na palarong Bicol sa Legazpi City kung sa indakol ng student athletes ang nakasungkit nin bulawan na medalya. Tinaawan doon ni Sison o ni Sison na dapat mapakusog asin mataawanin marhay na pag-iensayo ang mga atleta. Katakod kay ni siniguro kan opisyal na sa paay kan palarong Bicol na iengganyo ang gabos na i-showcase ang sa indang skills and passion sa sports bilang mga representante kan kanya-kanyang division. Nagtagama ang gobyerno probinsyal kan Albay nin 2 milyon pesos sa nafondo para sa mga atleta kan Albay victors na makakakuha ng medalya para sa nagpapadagos na palarong Bicol 2026. Ilang kinumpirmar na Albay Governor Noel Rosal kung saan enot ng pig-anunsyo na makakakuha ng 5,000 pesos na insentibo ang atletang makakakuha ng bulawan na medalya. 3,000 pesos man para sa silver medal, mantang 2,000 pesos ang para sa bronze medal. Dagdag pa kang gobernador na ang cash incentive program para kan suporta kang gobyerno para sa mga atletang albayano na nagrepresentar kan Albay Division sa nagpapadagos na palaro. Tulong atleta hali sa Naga City ang nakatukdol nin bulawan na medalya sa weightlifting champions kan palarong Bicol 2026 mantang ginibo ang awarding kasuudma sa Albay Central School. Sa 56 kg category, nakuha ni Brandon Flores kan Naga College Foundation ang gold medal na may total lift nin 165 kg. Mantang si Aljo OG Bibe Naga College Foundation ang gana sa 60 kg division na may total lift na 150 kg. Nakuama ni Earl Erwin Martinez Naga College Foundation ang labanan sa sobra sa 60 kg category na may impressive 172 kg. Ang tulong atleta ang kainot-inoteng gold medalist hali sa Naga City sa weightlifting sa palarong Bicol 2026 ngunya na taon. Labi-labi naman ang kaugmahan kan sa indang coaches, siring man kan eskwelahan dahilan kan trayumpo. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, 11 mga kababaihan na pulis asin non-uniform personnel kan PNP Bicol ang tinawanin man iba-ibang medalya sa pagbubukas kan 2026 National Women's Month Celebration sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Kasudma. Tinawan ni medalya ng kasanayan sina Police Major Maria Victoria Abalaing, Police Captain Beverly Monte, Police Captain Maricel Moraleda, Elsa Calderon asin Marites Padua para sa saindang makusog na liderato. Kampanya kontra illegal na droga, pagmantinir ni matanos na kapalibutan sa ipatura asin pagpapakusog nin koordinasyon sa maniba-ibang ahensya kang gobyerno. Mientras na nagresibi man ni medalya ng pagkilala sina Police Captain Lisa Jane at Alteza asin Police Master Sergeant Maricel Burzon, mantang medalya ng papuri naman ang pigtao kay Police Master Sergeant Christine Lirado asin medalya ng ugnayang pampulisya kina Police Master Sergeant Yumi Barante asin Police Master Sergeant Leia Carrascal dahil sa indang naging aksyon sa police operations asin community relations. Itinauman ang Certificate of Appreciation kay Miss Teresa Bausa para sa iyang aktibong pagkikipagtabangan sa mga programang pangkomunidad kan PNP Bicol.
Inabisuhan kan Civil Service Commission o CSC Bicol ang mga examinees para sa March 8, 2026 Civil Service Examination Pen and Paper Test sa probinsya nin Albay na magsulog nin face mask in kaso magkaigwan nin ashfall sa mga testing centers. Sigon sa ipinaluwas na abiso kan ahensya, ang lakdang katakod kan pagprioridad kan kaligtasan kan mga makurua kan nasabing eksaminasyon. Katakod ka ini inabisuhan man ang publiko naman tinidong maging maikmat asin magsubaybay sana sa opisyal na abiso sa ipigpapaluwas kan sa na magkakanigang otoridad para sa updates manungod sa nagpapadagos na aktibidad kan Bulkan Mayon. Apisar kamagayon na performance sa siyang akomplishmento bilang Chief of Police, pig-relieve o sinalidaan sa pwesto, kanaralangkaw na komandan sa PNP, sinakamalig Chief of Police, Police Major Carlo D. asin Police Major Roberto Flores kan Libon PNP. Ang nasabing duwang opisyal kay banan sa mga awardee dahil sa magayon na pidlirato asin performance ka mga ini sa sendang trabaho sa pagmantinir kan pasi orden sa sendang nasasakupan ng munisipalidad. Si Police Major D natawan ni medalya ng kagitingan asin certification bilang pagmidbid sa pagkakadakop kay ni kan maabot sa 2.6 milyon pesos na kantidad nin illegal na droga. Pero ngunyan sinalilaan siya sa pwesto bilang hepe kan kamalig PNP ni Police Major Nathaniel San Binaventura. Mientras sa si Flores nakaresibin ni medalya ng kagalingan dahil sa matayumpong mga operasyon kan Libon PNP kontra sa kriminalidad asin ibang pang pagkortar sa pagsuway sa ley. Pero pagbalik niya sa Libon ipinapod siya kan sangunang bayan dahilan sa aligasyon na may koleksyon and weteng sa nasabing banwaan. Ini pinatotohanan kan duwang miyembro kan sangunang bayan na parehong nagbalo na magtaya sa nasabing illegal numbers game. Apera padigdi ang mga report na may kinaraman sa tupada, online sabong o talpakan na sin illegal na droga sa lugar. Kasuhapon, napagaraman na sina Major D. asin Flores pareho nang nadestino sa Albay Police Provincial Office alagad. Ngunya na aga sa latest report, si Flores pig-designar na bilang Deputy Chief of Police kan Tabaco City. Mantinidong halangkaw ang mortality rate kan mga personang edad 15 sa good 30 anyo sa rehiyon Bicol sigon sa Civil Registration Records kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol sa laog nin sarong dekada poon taong 2014 sa good taong 2023. Hali sa 2,000, 281 mortality rate taong 2014. Nagsakat ini sa 2,000, 649 taong 2021 bago diit nang magbaba sa mga nagsunod na taon. Nairehistro man ang halangkaw na paglangkaw kan bilang kan taong 2019 sa 36.4%, asin taong 2021 sa 29.7% mantang may matinding pagbaba, taong 2018 na may 27.9%. Sa probinsya nin Albay, nairehistro ang bilang hali sa 508 taong 2014, sagod sa pinakahalangkaw na 571 taong 2021. Nasa katamtaman naman ang bilang sa Camarines Norte, na poon 269 taong 2014. Uminabot sa 281 taong 2023, mantang nairehistro man sa Camarines Sur ang pinakahalangkaw na bilang sa 931 taong 2021, hali sa 801 taong 2014. Sa Catanduanes, mantinidong hababa ang bilang hali sa 123 taong 2014, sagod 126 taong 2021. Mantang sa Masbate, ang may signifikanteng paglangkaw, hali sa 283 taong 2014, pasiring sa 402 taong 2023. Mientras tanto sa Sorsogon, naglangkaw man hali sa 297 taong 2014, sagod 378 taong 2023. Sigon sa PSA Bicol sa Kabilugan, nagpapahiling ang datos nin halangkaw na youth mortality sa rehiyon sa nakalihis na 10 taon. Bagatugang primerong parte yan sa tuyang Bareta alas 7. Mga bareta ang sa lado lokal. Ang bareta niya sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugtagang kampanahon, bakalis lamang po kini. DZGB Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O
o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisag galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB. Barreta alas 7. Ngunyan sa detalles kambareta sa lado nasyonal. Nagpaluwas ng pahayag si Attorney Michael Pua, tagapagtaram kan defense team ni Vice President Sara Duterte may kinaraman sa desisyon kan House Justice Committee na ideklarar ang duwang impeachment complaints kontra sa Vice Presidente na sufficient na substance. Sigon kay Attorney Pua na nakaabot na sa saindaan impormasyon manungod sa boto kan House of Representatives na ang third as in fourth impeachment complaints may sufficient in form and substance. Sa puntong ini ang legal team ni VP Sara maingat na pag-adala ng aksyon na ginibo kan House asing kang komite, siring man ang mga records kang proceedings sigumpa kay Atty. Pua. Sinabi niyang sa ngunya iiwasan mo na nindang tukaron ang laog kang kaso sa media asin imbis kay ni aksyonan ang mga bagay na ini sa pagi kan tamang proceedings.
Nagsumitir si Vice President Sara Duterte ng kasong perjury kontra sa pigsasabing bagman niya na si Ramil Madriaga sa Taguig City Prosecutor's Office. Magigirumduman na inakusaran ni Madriaga na pinondohan kan mga drug dealer as in Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang kampanya ni Duterte. Makusog ining panahimuti ni Duterte as in dinawanin doon na wala siyang personal na relasyon kay Madriaga. Sinabi ni Duterte na dahilan digdi, nagsumitir siya ng kasong perjury kontra kay Madriaga tanganing dagos ng mapanimbag ini sa iyang mga kautikan. Dagdag pa kan Vice Presidente na dai pwedeng pabayaan na gamiton ang imbentong istorya para lokohon ng publiko. Sigun pa sa Vice Presidente na si Madriaga, sarong akusado sa kasong kidnapping na nagpapanggap na campaign supporter bago naglataw bilang testigo sa impeachment complaint kontra sa iya. Ang mga alegasyon ni Madriaga kaibahan sa mga pigsumitir sa kasong impeachment kontra kay Duterte. Mientras tanto, pwedeng ibalyo sa kustodiya kan Kamara de Representantes ang nagpamidbid na bagman ni Vice President Sara Duterte na si Ramil Madriaga kapag hinagad inikan mga complainants. Ina na pagaraman kay House Committee on Justice Chairperson Jervil Luistro sa press conference dahil sa pagkakonsiderar ka mga endorsers sa impeachment case arog ni Deputy Speaker Paulo Ortega V na smoking gun si Madriaga. Sinabi kang kongresista na ipapaagi sa komite as hindi desisyonan ka mga members kan komite ang request o motion na isusumitir ka mga complainants bago kwaon sa BGMP ang kustodiya kay Madriaga. Sa ngunya nakakulong sa Camp Bagong Diwa sa Taguig si Madriaga dahil sa kasong kidnapping. Ka Nobyembre 2025, nagduwas ng affidavit si Madriaga kung sa inpig Bulgar kini na siya ang pigsasabing nasugo kang Vice Presidente na mag-deliver ng kwarta sa maniba-ibang lugar na pigtutubudan ka nagkapirang members kang komite na hali ini sa 125 million pesos na confidential funds ni Duterte na ginastos kini sa laog sa nanin unsing aldaw kan 2022. Saro ang affidavit ni Madriaga sa mga kaso na nakapadaman sa duwang impeachment complaint kontra kay Duterte na pigdeklarar kan 54 miyembro kang komite na sufficient informant in substance asin saro man ang nagkontra sa katauhan ni Quezon City 4th District Representative Jesus Bong Sontay. Nakahanda naman ang Department of Agriculture o DA na magdistribuir ng fuel subsidy para sa mga paraoma asin parasira. Iniingkaso magpadagos ang pagitaas kan presyo ng produktong petrolyo dahil sa tensyon sa Middle East. Sigun kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na may nakahanda ng 100 milyon pesos na pondo ang DA para sa one-time fuel subsidy. Sa irarom kan guidelines, makakaresibin ng 5,000 pesos ang kada kwalipikadong paraoma asin 3,000 pesos naman ang lambang parasira. Dakulaan magiging epekto kan mahal na gasolina sa kabilugan na gasto sa produksyon sa sektor. Sa ngunyan may sobra 9,000 na paraoma asin 15,000 na parasira ang kaibahan sa inisyal na benepisyaryo kan DA. Magagamit ang fuel subsidy card sa mga gasolinahan mantang ang mga hararayong lugar, tataawanin voucher para magamit ang fuel subsidy. Mientras na magiging prioridad, sa ngunyan ang mga daipa nakakaresibin ng fuel subsidy. Pagrekomendar ni Senador Sherwin Gatchaliana gamiton muna ang contingency fund kan Office of the President of OP para makapagtaon ng fuel subsidy sa mga POUV drivers para umasin mga parasira. Kung si Gatchaliana nakapoton ang pagsuspendir o pagbawas sa fuel excise tax, iyon dapat na panghuri na sa gigibon kang gobyerno. Enot nang nagpatanid ang senador na maabot sa 300 billion pesos ang revenue na pwedeng mawara sa gobyerno asin dakulang kantidad kini. Kung excise tax ang sususpendiron o tatakrasan, mas dakol na mayaman na makikinabang dahil sinda ang dakol na lunadan. Kung iluwas ang contingency fund, maaktibar kaini ang pantawid pasada program na mas targeted ang mga beneficiaries kumpara sa excise tax. Igwang 2 billion pesos na pondo ang pantawid pasada alagad dahil ni magamit tulos dahil may threshold na dapat umabot sa $80 per barrel kada bariles o kaya ang presyo kan krudo. Nanindugan ang Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB na last option sana ang professional fare increase kung magpapadagos ang pagitaas kan presyo nin krudo. Nagtutubod si LTFRB Chairman Vigor Mendoza III na inkaso magbaba ang presyo asin magkulpa ang krisis sa Middle East. Pwede man na magkaigwanin proportional reduction sa pamasahe. Sa ngunan,
Prioridad kan ahensya ang tulos na implementasyon nin fuel subsidy bilang kadagdagan na lakdang ipapautob man ang bantay ruta laban sa colorum operations. Mantinidong bukas ang ahensya sa mga gusto na magpa-legalize kan sa indang prangkisa tanganing masimbagan ang posibleng kakulangan sa pampublikong transportasyon. Sa bareta niya sa ibang nasyon, ipinahayag ni US President Donald Trump na pwedeng puunan kan US Navy ang pag-escort sa mga oil tanker sa Strait of Hormuz kung kinakaipuhan. Kasabay kini sa iyang ipinagorden sa US International Development Finance Corporation o DFC na magtauning political risk insurance asin financial guarantees para sa maritime trade sa Gulf. Iniyuan sa raw sa pinakamakusog na lakdang kan sa iyang administrasyon para pugulan ang pagitaas kang presyo ng petrolyo mantang nagkukusog ang tensyon sa Medyo Oriente na nakakapektar na sa mga oil shipments. Ang lakdang partiman kang kamautan ni Trump na mamantinir ang hababang fuel cost sa Amerika gamit ang kombinasyon kan financial asin military tool. Baretang sports, medyo nagbaba ang ranking ni Pinay tennis star Alex Yala sa ipinaluwas na ranking kan Women's Tennis Association o WTA. Nasa pang 32 na ang ranking kaini. Nagbaba ini nin sarong pwesto poon kan makamtan niya ang career record ranking na number 31 kan nakaaging simana. Ang pagangat kan pwesto kaini nangyari matapos na makaabot siya nin quarterfinals kan Dubai Tennis Open. Pigahandaan ang unya ni Yala ang laban niya sa BNP Paribas Open sa California na mapoon ngunya na simana. Bagatugan sa kamugtagang kapanahon, nasa linya si Miss Alexis Ruibibar, Kampag-asa Oeste Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning, please come in. Para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 5 ng Marso, aldaw kang Huwebes, ang easterlies man giraray ang nakakaapekto sa tuya aligdi sa Bicol Region. Asahan niya to na magiging bahagyang mapanganuron sagud sa mapanganuron ang kalangitan na igwang mga posibleng pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamatian sa bilog na Bicol Region. Manluyasag gud sa moderatong paros na hali sa norte sirangan ang iiral sa buong Kabikulan at katamtaman sagud sa banayad sagud sa katamtaman na pag-alon nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 24 to 31 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, para pa rin tayong nahihiling na low pressure area or bagyo na makaapekto sa laog asin sa luwas ng Philippine Area of Responsibility. Ang summary, expected natin generally fair weather pa rin magpe-prevail sa buong Kabikulan. Yun po sa ating weather forecast. Kini po si Alexis Ruibibar hali idigdi sa Pag-asa Ligas. Thank you very much, Ma'am Alexis. Mga tugan na pang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga Baretang tinipon na kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Sa pangarang kanakatuang niya sa pagsurat ka mga Bareta, Jenny Matthew Balaran, si ringman si Nicole Angloriani sa News Base, asin sa tuyang mga interns kan Bicol University na si Mary Caril Caritero, asin Princess Jennifer Vinzon. Lado technical, naupo dyan si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez at siyempre ang Mega Force Patrol. Good morning kay Kuya Bob Cantano, dyan po sa Tabaco City. Omi Realista Lola, good morning. Si Anthony Padua, good morning. Beda po siya ng tubig dyan sa Kagsawa. Batang Quiapo Christian Abrera, good morning. Siringman si Benji De Pogi Hile, good morning. Good morning kay partner King Rinaldo sa Bangkiruhan. Siringman kay Sir Gerald Aranya, The Wanderer. Yan po sa LA Drive, Gugun, Legazpi City. Bing Ben Bores, kan San Francisco, kaya San Isidro. Sa Marilipo, tasin si Sir Jeff Santos, kan Queenstown, Australia. Tapos po nakatutok sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band. Asin sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako lang po si Mardila Dengiva. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Ang mga na po masunod, ang hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa,